Hello guys, so as a whole, day 16 of 75-hour challenge, and if you have noticed, I wake up in a very random time, not 5 a.m. or 6 a.m. or 7 a.m., but I wake up between 8 to 9 because I am prioritizing 8 hours of sleep. I don't know why सबैजनालाई किन 6 बजे उठ्न परेको छ अल्दो सुतेको 2 बजे हुन्छ कि त चाँडो सुत कि त ढिला उठ के इन बिट्विन हुँदैन एन्ड स्लिप इज समथिङ वी गेट फर फ्री बट we don't focus on it much and your diet training like google गरी गरी हेर्नु भन्दा हैन स्लिपलाई बेटर गर you can improve overall mood overall health and overall energy that you can maintain throughout the day के गाइज सो आज पनि स्टार्ट गर्दाखेरि एउटा चार्ज थिएन फोनलाई चार्जरमा जोडेर हेरिराख्यो भने चार्ज भइरहेको हुन्छ तर एकछिन नजर हटिरहने बैट्री घटी भइहाल्यो फोन पनि एन्ड त्यसले गर्दा अहिले मस्त सुत्यो पनि अहिले शिव मन्दिर छन् मेरो भाइहरूले यसको नाम कैलाश राख्नुभएको छ किन भनेर सोधेको शिवजी कैलाशमा बस्नुहुन्छ नि भन्छन् यार गाइस सो हामी शिवजीको नजिक आइसकेको छौँ एन्ड दिस इज हाउ द भ्यू लुक्स यहाँबाट यस महादेवको त्रिशूल back. If you like the video, then please like, share, subscribe, comment down below to improve the visibility of the channel. केरा एन्ड पानी त्यहाँ दुध हुँदैछ एन्ड हल्का सावर लिएर म लागेँ अफिसतिर एन्ड अफिस गएर खाएँ मैले 1 लिटर अफ वाटर एन्ड मेरो लन्च एन्ड काम हल्का गरेपछि देन मैले खाएँ यो चाय पीजिए दिमाग को शांत कीजिए Hey guys, so I am back in the gym with the bottle. So today we are going to do some back and bicep exercise and ending it with the trap exercise because we have not done much of trap lately and that might be a very much lagging part as well because this is also considered as one of the strongest muscle of our body. So let's start training starting from pull-ups and as always I'm going to do some time lapse for my exercise because I don't think you need a very long video and if you do then please let me know down in the comment section. So there. If you have noticed कि नहीं, I am a big believer of high volume, low weight training. Although I do follow the principle of progressive overload because हामीलाई मेन चाहिने भनेको मसल हाइपरट्रफी हो जुन चाहिँ प्रोग्रेसिभ ओभरलोड र हाई भोल्युम ट्रेनिङबाट आइ नै हाल्छ आई प्रिफर 1 डिलोड डे विथ हाई भोल्युम एक्सर्साइज बिकज मेरो मसललाई पनि बानी पर्नु पऱ्यो अनि जिउलाई पनि अलिकति रेस्ट चाहियो नि त अनि हेभी वेटहरू हान्दाखेरि चाहिँ कहिले काहीँ फर्मसम बिग्रियो भने त सिधै ढाड खुस्किने अथवा केही न केही इन्जुरी हुने चान्सेसहरू हुन्छ त्यो भएर रिस्क नलिउँ भनेर चाहिँ मैले यो स्टाइल अफ ट्रेनिङ गरेको हो एन्ड अल्सो आई एम भेरी बिग फ्यान अफ ओल्ड स्कुल बडी बिल्डर्स or people who train old school like Ronnie Coleman, Arnold Schwarzenegger, Franco Colombo, Dorian Yates and his series of Blood and Gut. So त्यही भएर नि मलाई त्यो स्टाइल अफ ट्रेनिङ मनपर्छ तर त्यही हो वेटहरू चाहिँ अलिक कम राखेको छु सो द्याट आई वन्ट गेट इन्जर्ड बट टु किप द इन्टेन्सिटी अफ द ट्रेनिङ आई स्टार्ट विथ हाई रेपिटेसन बिफोर एडिङ द वेट त्यही हो Hi guys, so the training is over for the day and आज चाहिँ हामीले bicep, back अनि trap गऱ्यौँ and I have done very basic and simple exercises and अलिकति ट्रेनिङ भोल्युम चाहिँ बढिरहेको छ होइन and त्यही हो I am trying to keep things basic किनभने ओभर कम्प्लिकेट गरेको थिङ्सहरू सधैँ बिग्रिन्छ क्या whether it be relationship, diet or your training. So त्यही हो stick to the basic. Bye bye. So the time is 9:14. Finished 500 ml water. Could not take full shower because not feeling well. But cleanse कर रहा है. And this is how I look on day 16. And this is how I look.
आफ्ना स्वामीको वृद्धावस्थादेखि हे वृद्ध अवस्था भएका म युवती मेरा यो स्वामीलाई कसैले केही गरी And again 300 ml of दूध खाएर म गएँ मेरो फेभरेट पार्ट अफ द डे बुक पढ्न. And the name of the book is The Atomic Habit. It is a good book if you are trying to build a new habit. And here is my total water intake of the day. Day 16 complete. If you like the video, then please like, share, subscribe, comment down below to improve the visibility of the channel. And if you like to see the whole journey from day 1, then please click here to join the playlist.